Juanito, ¿qué estás haciendo aquí, Juanito? No, lavando la yegua para que el dog la insemine, pues, para que esté bien limpiecita. Pues. Un tip, mi gente. Todos dicen, ¿por qué hacemos esto? Y seguimos subiendo videos para que sepan. Se tienen que lavar porque ahorita la van a inseminar, ¿verdad? Entonces no puede haber bacterias. La yegua tiene su cría a un lado, tiene que dar leche, entonces hay bacterias. La yegua está sana, pero hay bacterias alrededor que se limpian y se lavan. Ah, esta yegua ni modo que no esté sana, mira. Nomás el tráiler de yegua.